Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре хушма укҫа илӗртекен инвестици аталанӑвӗн агентстви пулӗ. Унӑн сӑнав канашне республика Пуҫлӑхӗ хӑй ертсе пырӗ. Банксем пулӑшнипе Шупашкарти юрӑ уйӗнче баскетбол лапамӗ тӑваҫҫӗ. Малашне вара вӗсем шкулсем ҫӗклеме те укҫа хывӗҫ. Паян Чӑваш Енре Республика кунне халалланӑ уявсем пуҫланчӗҫ. 19-мӗш хут иртекен Руҫ ӑстисем конкурса 15 регион хутшӑнать. Шупашкарти экономика форумӗ паян хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсрӗ. Пленэрла ларура регионсенчи тӗрлӗ тытӑмри цифра трансформацине тишкерчӗҫ. Искусствӑллӑ интеллект, бизнес валли цифра пулӑшӑвӗ, информаци хӑрушсӑрлӑхӗ ҫак ыйтусене мала кӑларчӗҫ унта. Кун тӑршшӗпех ку е вӑл тытӑмри специалистсем уйрӑммӑн пуҫтарӑнса хӑйсен ӗҫӗнче мӗнле ҫитменлӗхсем тупнине тата вӗсене татса памалли майсене тишкерчӗҫ. Хула тӑрӑмӗн ӑслӑ трансформацийӗ ҫавра сӗтелте ял-хуласене хӑтлӑх кӗртес енӗпе юлашки вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртнӗ ӑнӑҫлӑ проектсене тишкерчӗҫ. Пӗрисен инфраструктура аталаннӑ, теприсен пӗтӗм хулана пӗрлештерекен самокатпа е велосипедпа ярӑнмалли ҫулсем пур. Виҫҫӗмӗшӗсем сусӑр ҫынсем валли пур май та туса панӑ. Хуласем пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫех. Кашни регионтан вӗренмелли пур. Акӑ Курск облаҫӗнче усламҫӑсемпе тата халӑхпа ҫур ҫул калаҫса хӑйсен дизайн-кодне йӗркеленӗ. Ҫакӑ территорие комплекслӑ аталанма май парать. Республикӑра та ку тӗслӗхпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл е ку вырӑнта тӗп юсав ирттерес умӗн халӑхпа канашлаҫҫӗ, тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Кӑҫал территорие хӑтлӑх кӗртессипе пӗрремӗш хут иртнӗ сасӑлав та ҫӗнӗлӗх. Чӑваш Енре пӗр-пӗр объект проектне тунӑ чухнех хӑтлӑх ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Ахальтен мар. Паян пурӑнмалли кӗтеслӗ пулас текен укҫа кӑларса париччен ҫурт пахалӑхне ҫеҫ мар, уҫӑлса ҫӳремелли, канмалли вырӑнсем пуррине те шута илет. Чӑваш Енре инвестици аталанӑвӗн агентствине йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнӗ пӗрлешӗвӗн тӗп тӗллевӗ – республикӑн экономикине хушма укҫа илӗртесси. Кашни инвестици проектне хут ҫинчи проектран пуҫласа пурнӑҫа кӗртиччен пулӑшса пырасси. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Инвестици аталанӑвӗн агентствине йӗркелессине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырӑвӗнче палӑртнӑ. Ку кӑна та мар, регионта ятарлӑ пӗрлешӳ пулмаллине инвестици стандарчӗпе те ҫирӗплетнӗ. Республикӑна инвестици илӗртессине унччен аталану корпорацийӗ пурнӑҫланӑ. Анчах та вӑл хӑйӗн тивӗҫӗсене ҫӳллӗ шайра туса пыраймасть, терӗ Олег Николаев. Ҫӗнӗ пӗрлешӳ аталану институчӗсене пӗр чӑмӑра пухать. Агентствӑн сӑнав канашне республика Пуҫлӑхӗ хӑй ертсе пырӗ. Ку вӑл институтсен ӗҫне килӗштерсе йӗркелеме май парӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Укҫа хывакансене илӗртме чи малтанах инфратытӑма аталантармалла. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енре территори аталанӑвӗн институчӗ пулӗ. Вӑл тӗрлӗ программӑсем, проектсем, концепцисем хатӗрлессипе ӗҫлӗ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче кӗҫех сывпуллашу каҫӗсем иртмелле. Ӗнерхи шкул ачисем пулас профессие алла илме институтсемпе университетсем суйлаҫҫӗ. Хӑшӗсем Чӑваш Енрех малалла пӗлӳ илесшӗн, теприсем ытти хулара ӑс пухасшӑн. Яшсемпе хӗрсене анлӑ ҫул ҫинче ҫирӗпрех туйма мӗнлерех пулӑшмалла? Ҫак ҫивӗч ыйтусене паян социаллӑ тытӑм специалисчӗсем пӗрле пухӑнса тишкерчӗҫ. «Ӳссен эсӗ кам пулан?» – эпӗ ыйтрӑм Тольӑран. Толя тухтӑр пулап тет, ҫын чирлесен чӗртеп тет. Василий Давыдов Анатри сӑввинчи Толя тухтӑр пулассине ҫирӗппӗн калать пулсан, хальхи яшсемпе хӗрсем 11-мӗш класа ҫитсен те кам пулассине пӗлмеҫҫӗ. Ҫакӑ ачасене тӗрлӗ профессипе ытла та кая юлса паллаштарнипе ҫыхӑннӑ тесе шутлаҫҫӗ ӗҫлӗ тӗлпулӑва йӗркелекенсем. Халӗ республикӑра виҫӗ ен – шкул, университет, предприяти тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Анчах ку ҫителӗксӗр-мӗн. Профессисемпе паллаштарма ача садӗнченех пуҫламалла. Тен, ун чухне ытларах тыткӑнлама пулать ҫамрӑксене. Пӗчӗк чухнех пӗр сериал пӑхнӑччӗ спасательсем пирки. Вара ҫав пӑхнӑ чухне мана ҫамрӑк затянуло ҫамрӑк специальность вара кунта килес терӗм поступать тума вӗренес тесе. Скажем, завал, ҫамрӑк, возможно, завал пулнӑ. И пострадавший, вот. Препятствисем пулнӑ, и пурсене устранить туса Пострадавший патне ҫитсе первый помощь оказать туса вӗсем пек кӑтартрӑмӑр. Ялсен аталанӑвӗ те патшалӑх тимлӗхӗнче. Кӑҫал кӑна республика хыснинчен 5 миллиард тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Иртнӗ ҫулта, сӑмахран, ял тӑрӑхӗсене аталантармалли, хӑтлӑх кӗртмелли 3100 проект пурнӑҫланӑ. Ял сӑнӗ улшӑнсах пырать. Ҫамрӑк специалистсене илӗртме тӗрлӗ программӑсем пур. Тӗслӗхрен, ҫурт ҫӗклесен тӑкаксен 70 процентне патшалӑх саплаштарать. Ҫак ҫӑмӑллӑх та ӗҫлес текен ҫынна хавхалантарать. Хамӑн ӗҫе уҫасшӑн. И ялта юлап ӗҫлеме, пурӑнма. Хӗрсем те тимӗр ут ҫине ларни ялсенче ӗҫ условийӗсем улшӑннине кӑтартать. Ял хуҫалӑхӗ вӑл уйра ҫӗр сухалани кӑна мар-ҫке. Цифра мелӗсем вӑй илсе пыни ку тытӑма та улшӑнусем кӗртет. Шупашкарти экономика форумӗ шайӗнче пӗрремӗш хут ятарлӑ вӗренӳ лапамӗ ирттернине пухӑннисем ырларӗҫ. Вӗсем ӑна ҫулсерен йӗркелеме сӗнчӗҫ. Паян Шупашкарта Олимп стадионӗнче ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ старт илчӗ. 202-мӗш ӑмӑртӑвӑн историйӗ 1908-мӗш ҫулта ҫырӑнма тытӑннӑ. Пӗрремӗш чемпионат Питӗрте иртнӗ. Ун чухне тупӑшӑва пурӗ те 45 спортсмен хутшӑннӑ. Чӑваш Ен вара хальхинче 1200 яхӑн спортсмена йышӑнчӗ. На старт. Внимание! Ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш кунӗнче стартсем ирхи 10 сехетре пуҫланчӗҫ. Чи сумлӑ турнирсенче палӑрнӑ спортсменсем 100 метрлӑ дистанцие чупса тӑршшӗне тата ҫӳллӗшне сиксе йӗтре тӗртсе ӑмӑртрӗҫ. 5 куна яхӑн пыракан тупӑшура пирӗн республика чысне 20 атлет хӳтӗлет. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев спортсменсене ӑнӑҫу суннӑ май Олимп кунӗнче ҫакӑн пек пысӑк мероприяти йӗркелени питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Шупашкарта ҫакнашкал сумлӑ ӑмӑрту ирттерни вара республикӑри ҫамрӑк спортсменсене те пысӑк ҫитӗнӳсем тума хавхалантарнине асӑнчӗ. Ҫӑмӑл атлетсем ҫак кунсенче спортӑн тӗрлӗ тӗсӗсенче медальсен 40 комплектне выляттарӗҫ. Шупашкарти тупӑшусенче мала тухакан чи вӑйлӑ 10 спортсмен кӑҫалхи Олимп вӑййисене хутшӑнма тивӗҫ пулӗ. Кӑшт маларах вара Раҫҫей спорт министрӗ Олег Матыцин тӗрлӗ регионти спорт министрӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Спорт шкулӗсене лицензисем парассине, асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине ӳстерессине, кадрсене хатӗрлессине, ҫавӑн пекех спортпа туслисен йышне ӳстересси пирки калаҫрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Отяков. Раҫҫей спорт министрӗн Олег Матыцинӑн ӗҫ планӗнче «Спорт пурнӑҫ йӑли» наци проектне пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ конференци тата ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пулмаллаччӗ. Анчах министр республикӑри тренерсемпе тата спортсменсемпе тӗл пулма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем Олимп резервӗн училищинче пуҫтарӑнчӗҫ. Регионсенче пысӑк спорта аталантарма мӗн чӑрмантарнине пӗлес тӗллевпе пуҫтарӑннине палӑртрӗ Олег Матыцин. Ку тӗл пулура хисепсем янӑрамарӗҫ. Анчах тренерсемпе спортсменсем хӑйсем тӗллӗн татса парайман ыйтусене хускатрӗҫ. Манӑн туйпа кирлӗ шкулсенче уҫмалла тӗрлӗ секцисем. Легкая атлетика, борьба, самбо. Ытларах вот ялсенче уҫмалла пуль тесе шутлап. Мӗншӗн тесен ачасене пӗчӗкленпех мӗнпе те пулин мӗнле заниматься тумалла тесе шутлатӑп эп. Кайран уже спортсмен хӑй мӗн килӗшет, вот, ҫавна суйласа илет. Хальлӗхе Татьяна пысӑк спортран кайман-ха, анчах малашне хӑйӗн пурнӑҫне тренер ӗҫӗпе ҫыхӑнтарас тӗллевлӗ. Шӑпах ялсенче хастар ачасем йышлӑ тет вӑл. Анчах вӗсен суйлама май пулмалла. Ҫавӑнпа пӗр шкулта пӗр спорт тӗсӗпе секци пур пулсан, тепринче урӑххипе пулмалла. Тренерсене хатӗрлес ыйтӑва та хускатрӗҫ. Паян аслӑ шкулсен аталанӑвӗшӗн Ҫут ӗҫ министерстви яваплӑ. Шӑпах вӑл бюджет шучӗпе физвоспитани факультетӗнчи бюджет вырӑнӗсен шутне палӑртать. Миҫе тренер кирлине вара спорт министерстви ҫеҫ пӗлме пултарать. Министр ку ҫитменлӗхе шута илме шантарчӗ. СССР тава тивӗҫлӗ тренерӗ Михаил Кузнецов ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ команди валли резерв хатӗрлекен центр тума сӗнчӗ. Ку проекта министр ырларӗ. Малтанлӑха вӑл эксперимент шайӗнче пулӗ. Палӑртни пурнӑҫлансан Чӑваш Енре чупакан тата хӑвӑрт утакан ҫамрӑк спортсменсене хатӗрлӗҫ. Физкультура учителӗсем вара паян спорт шкулӗнчи тренерсем пултаруллӑ ачасене шыраманнине палӑртаҫҫӗ. Министр ачасем паян ир специальноҫ суйланине, кӗтсе ларсан пултаруллисем урӑх енӗпе каяссине палӑртрӗ. Унтан та ытла, федераци шайӗнчи тренерсен те пӗр вырӑнта лармалла мар, регионсене тухса унти тренерсемпе ӑсталӑх класӗсем ирттермелле. Олег Матыцин ҫак сӗнӳсене малашне шута илме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Георгий Кривошеин. Культурӑсен анлӑшӗнчи библиотека. Ҫак ятпа Чӑваш Енре регионсен хушшинчи форум иртет. Пленарлӑ ларӑва Раҫҫейри 42 регионтан, Казахстанри тата хамӑр тӑрӑхри библиотека ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Санкт-Петербургри культура форумӗн хашакӗнче иртнӗ тӗлпулура вулавӑшра ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курасси пирки калаҫрӗҫ. Ӑслӑ транспорт, ӑслӑ медицина, ӑслӑ ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ҫаксем пирӗншӗн тинех ют мар. Ҫӗнӗ технологисем культура тӗнчине те кӗреҫҫӗ, архивсем, вулавӑшсем, музейсем те ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Цифра чӗлхи ҫине куҫма пуҫласан библиотека фондне йӗркене кӗртмелле, чипламалла, библиотекарьсене ҫӗнӗ технологипе ӗҫлеме хӑнӑхтармалла, пурлӑх базине цифровизацилемелле. Пӗр сӑмахпа, вулавӑш ӑслӑ ҫурт пулса тӑмалла. Мускаври, Санкт-Петербургри тата Коми Республикинчи экспертсем ку енӗпе тунӑ чи лайӑх тӗслӗхсемпе паллаштарчӗҫ те форумра. Чӑваш Енӗн хӳтӗлев чиккисем «Тылри паттӑрлӑх» ятпа Чӑваш наци музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Ӑна Сӑр тата Хусан чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑл ҫулталӑк вӗҫӗчченех ӗҫлӗ. Тӑшман Чӑваш Ене ҫитмен пулин те пирӗн халӑх историйӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ҫынсен нуши-терчӗпе те, куҫҫулӗпе те, тарӗпе те, юнӗпе те тулнӑ истори кун-ҫулӗ. Чӑваш наци музейӗнче уҫӑлнӑ тылри паттӑрсене халалланӑ курав килен-каяна вӑл вӑхӑтри пурнӑҫпа тӗплӗн паллаштарать. Выставка курма питӗ кӑмӑллӑ, хумхантарать чуна. Мӗншӗн тесессӗн ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пирӗн вот аннесем, аттесем, кукамайсем, аппасем мӗнле пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫав шартлама сивӗре 41 градусра вӗсем ҫавӑн пек пысӑк ӗҫ тунӑ. 5 миллион кубометр ҫӗр кӑларнӑ. Шутласа пӑхсассӑн вӑл ведь паянхи пек экскаваторсемпе чавни пулман. Ӑна веҫ ҫав киркка лопатӑсемпе чавнӑ. Турттарасса лашасемпе турттарса кайнӑ. Ҫак выставка уҫни вӑл питӗ кирлӗ, питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫав паттӑрла ӗҫсене тунине пирӗн манма юрамасть. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев куравпа паллашнӑ хыҫҫӑн хӳтӗлев чиккисем ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене нихӑҫан манмалла мар, вӗсен ӗҫне асра тытмалла терӗ вӑл. Ҫав тери тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ выставка. Пӑхмалли, пӗлмелли ҫӗнни ҫав тери нумай. Мана уйрӑмах фойери ҫынсем килӗшрӗҫ. Вӗсем тӗлӗнмелле интереслӗ тумтирпе, ун ҫинчен тата пӗлмелли нумай. Ҫавӑнпа та эпир экскурсовода итлеме хаваслансах тулли кӑмӑлпа итлеме хатӗр. Кун пек выставкӑсем пулни вӑл ҫав тери пысӑк ӗҫ ачасемшӗн те, ҫитӗннисемшӗн те. Куравра республикӑри патшалӑх архивӗнчи документсемпе, сӑнӳкерчӗксемпе, асаилӳсемпе, ӗҫ хатӗрӗсемпе, тумтирӗпе паллашма пулать. Кӑмӑл пуррисем ҫӗрпӳрте те, окопсене те кӗрсе тухма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Александра Тяков. Чӑваш Ен тӗп хулинче экономика форумӗпе пӗрлех регионсен чикӗсӗр хутшӑнӑвӗсем курав иртет. Республикӑри тата ытти регионти предприятисем унта хӑйсен продукцине кӑтартаҫҫӗ, ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫулленех ҫак кураврах «Тараватлӑ Чӑваш Ен» фестиваль иртет. Ку апат пӗҫерекен ӑсталӑхӑн тупӑшӑвӗ. Виҫӗ апат хатӗрлеме сехет ҫурӑ вӑхӑт параҫҫӗ вӗсене. Ҫӗнтерӳҫӗсене икӗ номинацире палӑртаҫҫӗ. Чи лайӑх хуран кукли тата наци апачӗ. Какай шӳрпи пӗҫерме вӗренес текенсем валли ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерчӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри Руҫ ӑстисем конкурс 19-мӗш хут уҫӑлчӗ кӑҫал. 15 регионти ӑстана пухрӗ вӑл. Тӗрленӗ, тӗртнӗ, ҫыхнӑ, йывӑҫран касса кӑларнӑ, ӳкерсе сӑн кӗртнӗ ӗҫсене республикӑра пурӑнакансем те хак параҫҫӗ. Ку лапам вӗсемшӗн чун уҫҫи. Пӗр-пӗрин ӑсталӑхӗпе киленме пӑрахмаҫҫӗ вӗсем. Инна Сугутская нумай ҫул шкулта ӗҫленӗ, ачасене вӗтӗ шӑрҫапа эрешлеме вӗрентнӗ. Пӗр тапхӑр ҫак алӑ ӗҫне пӑрахма та тӳр килнӗ, анчах вӑхӑт иртсен каллех аллине йӗп тытнӑ. Мана шӑрҫасемсӗр питӗ тунсӑх тет вӑл. Питӗ нумай ҫын килнӗ, ӑҫтан кӑна килмен. Питӗ ӗнер паллашрӑмӑр, туссем те тупрӑмӑр. Чӑнах та, вот нимене тени, вӑл ҫакӑн пек нимене пуҫтарӑнса пӗр-пӗринчен пулӑшу илни. Туслӑх малалла кайтӑр пирӗн ҫавӑн пек. Хамӑр регионти ӑстасемсӗр пуҫне Пушкӑрт, Коми, Мари республикисенчен тата ытти регионтан ал ӗҫне килӗштерекенсем пуҫтарӑннӑ. Владимир Ҫавине тӗслӗхрен йӗтӗн тӑрӑх хӗрлӗ мулинепе тӗрлеҫҫӗ. Хӗрлӗ тӗс юратӑва, савӑнӑҫа пӗлтерет. Симӗс, сарӑ, кӑвак ҫипсем хушса пуянлатма пулать теҫҫӗ Владимир облаҫӗнчен килнӗ ӑстасем. Пӗлтӗр Любовь Ляхова алшӑлли эрешлесе Мускаври конкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Хурӑн хуппи савӑт-сапана ҫаврӑнать. Тенкӗ шӑрҫа вара илемлӗ тетте пулса тӑрать. Тӗлӗнмелле питӗ лайӑх паянхи курав. Питӗ хаваслӑ эпир кунта паян пире илсе килнӗшӗн. Тем те курма пулать кунта паян чӑн та. Ҫӗнтерӳ ячӗпе питӗ интереслӗ паян тунӑ кӗтес нумай кунта. Тӗрлӗрен япаласем. Ҫӗнӗ робототехника питӗ интереслӗ. Тем тӗрлӗ япала та пур. Рось мастеровани пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗсем ҫеҫ мар, тем тӗрлӗ районтан та килнӗ, тем тӗрлӗ облаҫран та килнӗ. Кашнин пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Тӗррисем те, хитрелӗхӗсем те питӗ илемлӗ, тӗлӗнмелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Бахтияр Велиев. Алексей Айгие Раҫҫей, тӗнче культуринче паллӑ музыкант пек пӗлеҫҫӗ. Чӑвашсемшӗн вара вӑл чи малтанах чӑваш халӑх поэчӗн Геннадий Айхин ывӑлӗ, пирӗн ентеш. Алексей хӑй ертсе пыракан 34 ансамбльпе Шупашкарта пулнӑ май куракансене пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. 49 ҫулти Алексей Айги Мускавра ҫуралнӑ. Паян икӗ ҫӗршывра Раҫҫейре тата Францире пурӑнать пулин те ашшӗн тӑван тӑрӑхне ҫитме те май тупать. Хальхинче вӗсем Шупашкара Чӑваш наци библиотеки чӗннипе килнӗ. Пӗрремӗш кунхине вӗсем «Онегин» спектакльте вылярӗҫ. Унтан хӑйсен тӗрлӗ ҫулти композицийӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ансамбльне 1994 ҫулта йӗркеленӗ. Ятне Джон Кейдж пьесипе ҫыхӑнтарнӑ. Ку – шӑплӑхран тӑракан хайлав. Алексей Айги тӗнче шайӗнчи паллӑ фильмсен саундтрексен авторӗ. Тишкерӳҫӗсем ӑна академи тата хальхи йышши музыкӑна пӗр хайлава пухма пӗлнӗшӗн кӑмӑллаҫҫӗ. Неоклассика, авангард стилӗсене юратакансем Ҫамрӑксен театрӗнче лӑк тулли пулчӗҫ. Ушкӑн кӑҫал кун ҫути курнӑ «Алкоголь» альбомпа паллаштарчӗ. Тӑхӑр ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑнхи кӗвӗсен пӗрремӗш пуххи ку. 2012 ҫулта пӗтернӗ. Ҫавӑн чухне эпир Геннадий Айги хайлавӗсене ҫывӑх пӑхса тухнӑ. Пирӗн вӗсем пире те ҫывӑх чуна. Вот халь Геннадий Айги ывӑлӗ Алексей Айги кунта пире ҫакӑн пек концертсем килсе кӑтартсассӑн ун музыкине пирӗн питӗ итлес килет. Вӗсен пархатарлӑ чӑваш халӑхне валли ҫакӑ питӗ хӑват паракан, туйӑма пысӑклатса, вӑйлатса пыракан концерт пулмалла тесе шутлап эп. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев, Сергей Емельянов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.